Baqdaqzaq saflar-anr yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 14 nae 23 keuvni, tiqpov-aq, aqdzawq tiq ghaq-anr ur-eu naef-anr Yeqsur taedov-euq mae. Naef khoermawr dov-ir ghaq ngae, aqdzawq khoerghaq dawq ngaeqlar-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqdeuq aer-eu, Aqyawf-aq, naef sanqpaq Beqleqzeqbur-anr ghoe hawr nae naef-anr taedov-euq nga laer aer-euq mae. Tiqdeuq-aq, Yeqsur-anr lawqhaw haw, mq khoertav-euq bisiq bimawr-eu jeq janrnaeq laf yawq laer shar-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-euq noeqluf-eu gar siqnya-euq mirnae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Maqtsaq maqdzoerler-eu mirkhanq yawqkhanq navluf luq-ir cawv-ir taef-a. Maqtaf maqdzoerler-eu nymrkhanq khawf pyav-ir shav-ir taef-a. Naef-euq dzoeqmawf Beqleqzeqbur-anr ghoe haw naef-anr taedov-eu nga laer nawmaf ngaq-anr aer-eu mae. Ngar aernaeq nya, Saqdaq-aq, aqyawf maqtsaq maqdzoerler nar, aqyawf-euq mirkhanq aqjox-aer zif nya-eu. Naef dzoeqmawf Beqleqzeqbur-anr ghoe haw ngar taedov-euq ngeur nar, nawmaf-euq zaqdeuq aqsurghaq-anr ghoeghoe-aer taedov taq-euq. Khoermirnae, nawmaf nae aer-euq maqtsaq-eu jeq-anr nawmaf-euq zaqdeuq yawqghaq nawmaf-euq zaqdeuq yarkhaq davlar taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq baoq ghoe-anr ghoe haw naef-anr taedov nar, Miqyaer-euq mirkhanq nawmaf jawrgar keuvni taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq ghaqlov duidui ngae, guv-eu guv guir mr-eu keuvlar, guv guir mr-eu keuka tiqlof pi haw, aqyawf-euq nymr-anr yawmuiq-aer lofpir luf ngae, aqyawf-euq myawq-anr aqcawq tiq ghaq-ir maqkhoeq lar nya-a. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. Smr ghaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, yawmuiq yawshawr, Jubilee arkhof-eu guiqlanq yawdzanr, shaqzanq aryamq-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, Aqda Joseph tsawrhaq yawmuiq yawshawr nae sharcaw-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae deuq yawqghaq navluf nae javluf laer Aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan shaqzanq aryamq smq jawr yawqjawr-eu jawrnan dzeur oeq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 11-ir nae 23 keuvni aqdui-aq guiqghae-euq ma. Garkawv heugar heu, kuirlaf Lurkaf-euq pardmq lafkhoer taef maqngeurni, kuirlaf Maqter-euq, kuirlaf Maqarkov-euq pardmq lafkhoer jir ni aqdui-aq yagui-eu ma. Aqjeq garkawv nga, Yeqsur Kiristu zanqler paq-aer ghae jeq mr-eu shar-euq baqdanae, aqyawf-anr nyakhov nav nuikhanr maqshir-eu deuq, aqyawf-anr japyav-eu jacawv-eu jeq garkawv aqdui-aq ja le. Yeqsur Kiristu aqyawf ha-aq yawtsaq yawdawr lawr. Aernaeq-euq Miqyaer-euq pyeufle. Teumirnae aqyawf ha oe-euq teu-aq, maqmuiq maqdzaq jeq-anr lawr-aq lavcawv lavpyav le-awr nae lavbyov le-eu. Aernaeq-euq lawr, Miqyaer nae maqtaf-eu naef-anr, Saqdaq-anr aqyawf ha lawr-eu caerpyav le laer aqyawf ha oe-euq le. Tov lof-aer lawrlaf naef Saqdaq nae banrner banrner-euq, tov lof mrmyawq mr nae-euq oe-euq jeq maqngeur-eu le. Aerkhawf ni iqnan Yeqsur Kiristu-anr nae mr-euq shar-euq gar haw-awr nae aqyawfmaf jeq aer-eu nga laer ngeur nar, nawr naef dzoeqmawf Beqleqzeqbur-anr ghoedar-awr nae-euq Yeqsur Kiristu naef-anr taedov nga laer aqyawf-aq aer-eu dawq pyeufle. Dawq deuq gar teu-aq, aqyawfmaf Yeqsur Kiristu-anr nyakhov nav mirnae, nuikhanr maqshir mirnae ngaeq-eu ngeur nga laer-aq, Yeqsur Kiristu lof-aer naef-anr taedov-eu gar mr-eu Yeqsur Kiristu taef maqngeurni, aqyawf ha-euq zanrmaeq tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq jir ni mrluf sharluf-eu jeq ghae le. Arlawq teumirnae, aqyawf ha-euq aqyuif aqtsu deuq, aqyuif ha zanrmaeq-eu aqyuif deuq mrluf sharluf-eu gar khoer lawr, aqsurghaq-euq armyanr nae taedov-a, aqsurghaq baoq-anr nae taedov-a laer-euq Yeqsur Kiristu bi shar sawr mawf le. Yeqsur Kiristu bi noeqdov lar mawf-eu le. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu-anr lawr, naef-eu jeq mawf Beqleqzeqbur-anr ghoedar-awr nae-euq naef taedov nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-euq aqyawf ha-euq lawrzanr naeq aqyuif aqtsu deuq jir ni, naef jeq mawf Beqleqzeqbur-anr ghoedar-awr nae, naef-anr taedov nga laer-euq aerluf-eu gar durler-euq ma. Tovlof-euq nyaef coeq gar aer coeq gar durler-euq ma. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu jir ni jawrnan ghae nan keuvlar nar, guiqlanq sharlar le. Yeqsur Kiristu jir ni prophet deuq nae boftaq-euq Jarlif, Morseq nae boftaq-euq Jarlif yawqjeq navluf aqyawf ha guigui-aer-euq maeq-eu sawr-eu taef le. Khoer durni, Yeqsur Kiristu-anr maeq-eu sawr-eu lof-aer, lawr Yurdav tsawrhaq deuq-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq jir ni, lawr Morseq nae boftaq bardmq, prophet deuq nae boftaq bardmq-anr ghoeghoe-aer-euq aqyawf ha maeq-eu sawr-eu taef ma. Teulof maeq-eu sawr-eu gar nae, lawrlaf naef-anr taedov nya le laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu nae-euq naef-anr taedov-euq taef-aer aqjeq janr mirnae, naef jeq mawf Beqleqzeqbur-anr ghoedar-awr nae-euq taedov-a laer aqyawfmaf teulof ngaeq lar. Lawrlaf teumirnae, Yeqsur Kiristu-anr aqyawfmaf ngaeqcoeq aercoeq le laer, jadoer le laer, jacawv le laer, aqcawq nae-euq lawr yawzeu maqbi baw ni-euq bi ghae le laer, lawr daq lavga le laer, noeq-ir nae-euq ngaeq-eu tmr dawq deugar teu-aq, aqyawfmaf aqyawfmaf lawr daq lavga-eu, aqyawfmaf aqyawfmaf aqdui khanqsaer maqjav ni, aqcawq-anr jacawv japyav-eu, jadoer-eu, jabu-eu tsawrhaq laer, yawqha yawqha aqyawf-a daq mq tsawrhaq pyeuf-ir taq-eu jeq pyeufle. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui shar sawr haw-awq lawr. Aqmyan khawfni-euq naef jeq mawf aqyawf ha deuq naef saqdaq deuq aqyawfmaf yawkaq maqdzoer ler nar, aqjox janrnae aqyawfmaf mirkhanq lawr aqdui-a lavyif nya-eu, aqyawfmaf mirkhanq aqyawfmaf aqjox janrnae mrlanr nya-eu, maqmrlanr nya-a arlawq la. Teumirnae Yeqsur Kiristu-anr aqyawfmaf jadoer mawf mirnae ja-euq deugar teu-aq, Yeqsur Kiristu daq maqga ler ni, aqyawfmaf-euq ngaeq-eu tmr dawq deugar teu-aq, tiqjeq ni noeq maqbawq gar, tirtaq-aer myavkhof nav mirnae, nuikhanr maqshir mirnae-euq ngaeq-eu nga laer-euq bisiq ler jeq, binoeq dovlar-eu jeq garkawv pyeuflar taq-euq jeq ghae ma. Arlawq teumirnae, heu aqdui-aq aqjeq maeqnaeq sawr naeq nga laer ngeur nar, tiqpov-aq nar, aqdui-aq aqcawq-anr lavdoer le, lavcoeq le, ngaeqcoeq aercoeq le laer-euq jacawv le laer-euq noeq-ir nae ngaeq-eu nga, tmr-euq nga, mr-euq nga. Aerkhawf ni, aqdui-aq nae noeq lof-aer aqcawq-anr lavcawv lavpyav navni maqtser, yawqha daq yawqha lavga, yawqha daq yawqha mq, yawqha arnanr yawqha lavcawv-eu mrjeq sharkawv aqdui-aq pyeuf-ir-eu garkawv yanoeq-eu bisiq bibawr lar-eu jeq pyeuf le. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui-aq tiqpov-aq nar, nuima lafkhoer nae aqcawq nuikhanr maqshir nar, lawr khoerjeq heulof ghae nar khoerghaq tovlof coeq ler nga, heulof ghae nar khoerghaq tovlof deuq ler nga laer aqdui-aq tovlof noeq taef nga. Yawqhar coeq lar nya, yawqhar deuq lar nya laer aqdui-aq maqshar noeq-a. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui-aq tov aqcawq-anr ngaeqcoeq aercoeq deugar teu-aq, aqcawq-anr aercoeq jir ni ngeur nga. Aerkhawf ni, aqcawq-anr aercoeq lof-aer aqdui-aq jir ni yawqhar yawqha lawr laq daq anq-eu, yawqhar yawqha daq lavga-eu, yawqhar yawqha khanqsaer maqjav ni-euq ja-euq tsawrhaq aqdui-aq nyiq bymr cawv-ir nga. Aqcawq-anr aercoeq tiqbymr laer, yawqhar yawqha coeq lar-eu tiqbymr laer, aqdui-aq tov maqshar noeq ni aqcawq aercoeq ni laer noeq laer-eu, aqdui-aq ngeur-eu jeq ngaeq deugar teu-aq, aqcawq-anr tae coeq ler mq nga. Yawqha jir ni teulof ghae tsawrhaq le laer aqdui mawr shar mawr lavdur la. Teumirnae aqcawq-anr nuikhanr maqshir-eu nuinoeq nuidur deugar teu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur maqngeur. Aqcawq-anr nuikhanr maqshir ni aqdui ngaeqcoeq aercoeq-eu, aqcawq jacawv japyav deugar teu-aq lawr laq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq ngaeqjeq tmrkawv maqngeur. Aqdui-aq teulof aqcawq-anr ngaeqdoer aerdoer-eu deugar teu-aq, aqcawq lavcawv lavpyav mawf-eu nuima, aqcawq daq mawf-eu nuinoeq deugar teu-aq, Yeqsur Kiristu-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq mrjeq sharkawv maqngeur. Yeqsur Kiristu-anr maqjan-eu tsawrhaq lawr laq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-euq mrjeq sharkawv pyeuflar. Miqyaer siqnya ma laer aqyawf-aq nuinoeq tov jav nga laer-aq, aqdir dirma aqyawf-aq Miqyaer maqsiq nya, Miqyaer maqjan. Aernae haqmae dawq nae taef-aer Miqyaer-anr jan le, daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv teu-aq, Miqyaer nae tiqpawf maqtaf maqtsaq ni-euq daefluf jawrluf-eu mrluf-eu tsawrhaq pyeufle laer aqdui-aq aqcawq maeqshi mrmawr sharmawr gar dur, daefmawr gar dur-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae-euq lawr laq aqdui-aq har ghae nya gar nae aqcawq-anr nuikhanr maqshir-eu nuima deugar teu maqbi jav paq-aer laejae laer-euq iqnan aqdui-aq maeqnaeq sawr naeq nya. Teumirnae nuikhanr maqshir nuima aqsur-aq bi jav ma. Yawcuiv yawmyaq, yawjeq yawkanr yawpyar banae luf-eu lawnmr. Aerkhawf ni-euq aqdui-aq lawr nuikhanr, aqcawq-anr nuikhanr maqshir-eu nuima, aqcawq-anr myavkhof nav-eu nuima deugar teu-aq lawr, yawqha jir ni coeq lar, aqcawq jir ni coeq ler-a, aqcawq coeq ler-a taqsiq yawqha coeq lar-eu gar-aq, aqdui-aq shar sawr-awq lawr, arnavni-euq doer-eu nga laer, arnavni daqkaq lar ba nga laer, arnavni-euq guiqlanq teq-eu nga laer. Teumirnae guiqlanq maqteq mawf nar, aqdui ha lawr nuikhanr maqshir-eu nuima, aqcawq-anr myavkhof nav-eu nuima deuq gar teu, har ghae nya gar nae teqle tsuivle pyarle paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-eu Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, uvgav-eu jeq, lawqhaw shurhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq-awr. Aqmeq.